Roboti oru bono ase okoinyora na gochengera egekoro giaito torigereria amang'ana arengete na siasa. Oyore korigia ekerogo ki'omoisia korwa ase ward ya Magencho ime y'ekaunti ya Kisii omanyekanete buna Miggy nigo bono abagakobairaneria abamenyi b'ensemo eyio mbuya mono anene baria bamoakerete chikura ekero are korigia ekerogo ekio. Abwatani ao gati yabo abanyangero nigo baba bagoikerana ase ensemo eyio anene ase okonyara Akobwaterana nere nonya amaega y'okobua ase ekerogo ekio ki'oboMCA, gati y'abaria baikerana ororo nomobunge bw'omochoge borabu Engineer Obadia Barongo ase omoyega obakogokorekana omoriki oito bene Ndemo Stephen Namonge. Ase omoyega oyio bw'ogoaka mbuya mono ase abamenyi ba Magenche Ward, Omoteri Naftal Migi nigo abwate abageni abange baikerane abwo bare amo nabateri korwa orogongo rwa Gusii, amo nabamenyi b'amagenche abwo baikerana Kenyenya Stadium. Magega ye chigosori gati y'abateri ba Gusii na Magenche FC, nigo Migi agokerete rituko erio, ase ateba nasire chigosori ime ya Magenche na kogokera chikura akerwa ase ekerogo kio obo MCA ase aba namba ibere. Abande barenge ensemo eye, abande ensemo eye. Bono togatwara egento buna ogoasama gete obwo botatakeiri, lakini goetera emechieso buna eye na ebinto buna ebi nkonyara tore gocha amo twabe egento ekemo. Ere buya gose ere bobe? Mbantomerete erequest bagantebia mbabwate oboremeru bwe uniform. Na inche buna nde omosani nare gokoba euniform yoka tu igo. Goika nare korangeria abasani bane baminto tokobe euniform eye. Mbobe twakorete? Bono twabareteire euniform, aende twabareteire omopira, naende nkobamenta nde chisiringi elibu kumi chibakonye ase esabari eye. Makofi. Omogeni bw'esiko nigo arenge omojumbe o Bomachoge Borabu Engineer Obadia Barongo, oyio ogokera emeroberio y'ogosiira ebiegwa ase atebe obokoreri bwaye, mbomurekere ekerengo gie chigosori na amagani y'abasae. Naboigo omonto bono toranyare gotiemana nere ase amang'ana y'Abayuti ning'o? Migi. Tosapoti omongwana oyo, naende onye ndiyanyarekana, kanga enchera nere kanga abare wadedi erinde atenenere amang'ana y'Abayuti. Barenge mwanchire amang'ana aya? Chikura naende mwang'a ase obonge, nengwakera baria twatimana nabarabwo asante, onde tachieti araria koti. Tari bo? Koripoteria Ndizi TV korwa Kenyenya Stadium, Bomachoge Borabu Kisii County, Erieta riane Ndemo Steven. Mbuya mono omoriki oiso bene Ndemo Steven gotakora ebire omonche omorigeri bone emase emoti.